Attends. Allez. Qu'est-ce qu'il y a? Attention aux branches. Ouais. Hein? C'est même pas mouillé. Ah ouais, c'est bien hein. C'est trop. Hein? Il y a trop d'eau. Marche arrière. Non, il n'y a pas qu'il y a trop d'eau, c'est qu'il faudrait que je passe à gauche là. Trop d'eau. Attends, on va mettre... Attends. Non, reste dedans. Hein. Attends. Hein? Attends, non, on va faire attention. Je pète la tête. Attends, serre ta tête. C'est bon, c'est pas derrière ta tête? C'est bon, c'est derrière ta tête? C'est pas grave. Attends. Je t'assure qu'on va y arriver avec ce truc.
Vous voyez comment je suis? Ouais. Attends. Attention ta tête. C'est bon? Allez, c'est parti! Attends, je vais essayer en 2 roues motrices, voir ce que ça fait, si on reste coincé ou pas. Ça t'a plu? Regarde.